ма хаьара, вай вежарий чохь берш, шайн болх беш бу, садоӀуш верг, садоӀуш хийца а луш. Шайн верриге а кхузахь мел верг дӀахьоьгуш ву тӀаккха вай цӀера хьабаьхкина. Селхана вай вежарий, ша берриге шен-шен тӀейиллина йолу задача кхочушъян гӀерташ, шегара хӀун накъост хир дара те бохуш, иштта дог ойла йолуш ву. Суна вай паччахьна Анна-Хьаьжина юха а баркалла, Дела реза хила лаьа. Вай массо а кху чохь болу вай вежарий, вай халкъан цӀарах, массеран цӀарах, кху тайпа цо вайна йоккхуш план йолуш, беш кечам болуш, тӀеоьхуьйтуш накъостий болуш ца хилча, вай кхузахь цхьа а ма далур дацара, цхьа а шеко йоцуш, толам вайгахь болуш, вай юьхь кхеча долуш, вай паччахьна хьалха, вай къоман хьалха, вай цӀа гӀур ду-кх Дала мукъалахь. И шайтӀанаш вайн ма хаьара, каждый день юьйцуш ю, каждый день формаш хуьйцуш, целый подвалами уьш хьаялош, дӀахӀиттош, йоьлхуш, иштта Ӏаш ю уьш, кхузахь цхьа а проблема йолуш хӀума дац, кхузахь вай толам боккхур ду, цхьа а шеко яц Дала мукъалахь, Делан пурбанца. Рамзан-Хьаьжа, баркалла, Дела реза хила хьуна, массо а вай вежарийн цӀарах. Хьабахкийтина КадыровгӀар вай вежарий, вай накъостий, иштта массо а цхьатерра, Дала мукъалахь, Ӏа тӀейиллина йолу задача вай чекхдоккхур ю, кхочушйийр ю. Ахмат! Аллаху акбар!